السلام عليكم، مرحبا بكم عندي في القناة ديالي كاملين. Aujourd'hui, je vous présente série d'exercices concernant la leçon travail et puissance d'une force. Bien sûr, هادشي هذا pour préparer la première devoir اللي غيكون après vacances ان شاء الله الرحمن الرحيم. Alors هنا le premier exercice، ف l'exercice ديال le devoir هذا، c'est un exemple ديال devoir. Alors انا عندي un skieur de masse m égale 70 kg considéré comme ponctuel، le skieur كامل comme un point، se déplace le long d'une glissière A B C D. إذا voilà، هذا هو ال schéma اللي عندي انا في ديال l'exercice. Alors, situé dans un plan vertical. Alors, la piste ABCD comprend trois parties. La partie AB rectiligne de longueur AB égale 5 mètres و la partie BC horizontale horizontale, bien sûr, la partie AB inclinée d'un angle alpha, la partie BC rectiligne horizontale, la longueur BC égale 2 mètres, sur lequel les frottements seront équivalents à une force constante F égale 1 newton de sens opposé du sens du mouvement. Bien sûr, la partie AB فيها le frottement négligeable, يعني le contact se fait sans frottement. وعندي une partie CD هي la partie circulaire، يعني واحد la partie ديال le cercle. Le rayon ديالها R égale 1 mètre, sur lequel les frottements seront négligés هاد المرة هادي، tel que هاد l'angle θ فهي égale 60 degrés. Alors, la partie AB، ف le travail ديالنا غادي نقسمو على حساب les parties اللي عندي. فعندي le travail يعني على la partie AB، بمعنى ان les trois questions اللي عندي فهي concernant la partie AB، يعني ان le corps se déplace de A à B. Alors, la première question, faire le bilan de force appliquée sur le skieur. La première question اللي عندنا. Alors, bilan des forces appliquées sur le skieur. Alors, شنو هما les forces اللي عندي؟ فعندي P le poids ديال le skieur, le poids. La deuxième force هي R, alors réaction du plan incliné, voilà, du plan incliné. Alors هادو هما les deux forces اللي عندي. Bien sûr, هنايا la deuxième question, calculer le travail du poids P du skieur au cours de son déplacement، يعني le déplacement غادي من A ل B, en précisant sa nature. Alors, la deuxième question, alors شنو عندي هنايا؟ فعندي هاد la partie AB، فغادي نخدم الان على la partie AB seulement. بالتالي ف شنو عندي؟ عندي واحد la partie AB inclinée هكذا. Alors, la partie AB inclinée d'un angle alpha. هذه الفا، وعندي هذه la partie A وهذه la partie, bien sûr, هذه la position A وهذه la position B. Alors شنو عندي هنايا؟ عندي هنايا pour calculer le poids، فعندي يمكن نستعمل deux méthodes من A ل B. Alors انا égale quoi? La définition, ou bien اما نستعمل la définition ولا نستعمل mgh ولا moins mgh. Donc هنايا بما ان le corps هابط من A ل B، يعني انه في le cas ديال descente، ففي الحالة هذه ف le poids égale mgh. Alors, il faut déterminer h و h، شكون هو h؟ هو la différence ما بين ZA و ZB. Alors هنايا ف غادي ناخذ فين هو هاد la différence d'altitude entre le point A et B. Bien sûr, انا كناخذ هنا واحد l'axe vertical Z. Alors هنايا عندي هنايا Z، هاد le point هادي هي Z، ولا هاد le point هادي هي ZA، وهاد le point هادي هنايا فهي ZB. Alors فين هو la différence ديالي؟ فين هو h ديالي؟ هي هو هادي h تنقلب عليها، voilà. اذا هادي h، فممكن انه ندير الازاحه ونحطها هي هادي h, voilà. Alors هي هادي h. Alors h, alors انايا h، فانايا غنعتبر هاد المثلث هذا AB، وهاد le point هادي فنسميها مثلا K. Alors, dans le triangle ABK, alors انا ما تنقلب دابا، انا تنقلب على h. Alors h يعني représente quoi pour une angle alpha? Alors là, dans le triangle ABK, donc شنو عندي؟ انا تنقلب على h. بالتالي H فهو représente le côté opposé de l'angle alpha. Alors هنا غنستعمل la fonction sinus alpha égale H divisé par AB. Alors H égale à quoi؟ H égale AB sinus alpha plutôt. Alors هنا غنمشي نعوض H في هاد la relation الاولى de départ. D'où le travail de P égale à quoi؟ Le travail de P égale طبعا هنا من A ل B égale MG H هو AB sinus alpha. Voilà, donc هذا هو يعني la réponse ديالنا. Alors بالنسبه l'application numérique, bien sûr هنايا on va remplacer هادشي هذا كلشي في le système international. Alors application numérique, ça veut dire التطبيق العددي. اذا le travail de P من A ل B égale à quoi؟ اذا M, la masse عندي هي 70، كاينه في les données bien sûr هي، وبالنسبه la valeur de g donnée هي هادي 10. Alors هنايا 60 fois 10 fois la distance AB هي donnée 5 عندكم في les données، sinus alpha، alpha هي 30. هادشي هذا كامل حسبتو فغتلقاو ان la valeur égale 1750 joules. Alors هاد la valeur supérieure à zéro، بالتالي اذا كي داير le travail، اذا هنا ف le travail ديالي هو travail moteur. Bien sûr فانا تنبأ يعني ال prévoir ديال le résultat ديال début باعتبار ان le corps قلنا انه هابط. Bien sûr هنا la deuxième méthode، فممكن نستعملوا la deuxième méthode، ولكن هنا فكافي انها méthode وحده. حنا نديرو deuxième méthode، ماشي بالضروره ديرو deux méthodes. كنديرو deux méthodes، méthode 2 بالنسبه باش نكالكيلو le travail ديال le poids. Alors le travail de P، غندير الان la définition هاد المره هادي، définition de départ ديال P AB. Alors هادشي هذا égale P، la P اللي هي mg AB, le module de AB, cosinus entre P et AB. Alors هنايا فين هي l'angle entre P et AB؟ ف اذا مشينا الان la figure اللي عندي، ف l'angle ما بين P و AB، donc P ديالي هي هذه. Voilà, donc هنا عندي هذا هو le corps اللي عندنا. Alors فين هو P؟ اذا هذه هي P، وفين هي l'angle ما بين P و AB؟ Donc هاد l'angle اللي تنقلبوا عليها هي هاد l'angle هذه. Voilà, هاد l'angle هذه شحال كتساوي؟ فهاد l'angle هذه هي الفا، وهذه الا هبطنا نيشان هذه هي يعني l'angle زاويه قائمه هي pi على جوج، وبالتالي هاد l'angle هذه اللي تنقلبوا عليه هي pi على جوج moins alpha. Alors هادشي هذا نكملو بسرعه. Alors on a mg AB cosinus entre pi على جوج moins alpha، cosinus pi على جوج moins alpha. Bien sûr, cosinus pi على جوج moins alpha هو sinus alpha. Alors mg AB sinus alpha. Voilà, donc هنايا on trouve la même résultat اللي عندي هنايا اللي لقيتها ب la première relation. Alors généralement امتى كنستعمل هاد la relation؟ فهاد la relation كنستعملها خصوصا surtout الا كان عندي ال trajectoire اما curviligne ولا circulaire d'une manière générale، يعني curviligne. فهذه نستعملها دائما، يعني par contre نستعملها كما بغى يكون trajet، ولكن فهذه ما ننصحكمش بها انكم تستعملوها في le trajet curviligne ولا trajet circulaire. فهذه انا شخصيا ما ننصحكمش بهذه la relation هذه، فمن الافضل انكم تستعملوا هذه la relation، في il suffit de trouver. La troisième question, calculer sa puissance instantanée sachant que sa vitesse durant le trajet est de V égale 2 mètres par seconde. Alors on a quoi؟ On a la puissance de P. Bien sûr, on a égal à quoi؟ إذا هنا غادي ندير la puissance P، يعني la puissance de la force P. Alors on a égal à quoi؟ Égal P, le vecteur PV, ou bien هنايا ممكن نستعمل la relation le travail على delta t، غنلقاو ال même résultat. Alors هنايا PV، اذا ف PV cosinus entre P et V. Alors شنو هي la relation entre P et V؟ ها P و V هو دائما تيكون هو le sens de mouvement، يعني غادي مع AB، parallèle مع AB، وبالتالي فهي l'angle ديالي هي l'angle هذه اللي كتشوفوا في الشكل هنا، هي pi على جوج moins alpha. Alors P, alors la puissance de la force P égale à quoi؟ Égale P هي mg V cosinus pi على جوج moins alpha، يعني 90 moins alpha، يعني pi على جوج هي 90. Alors هادشي هذا كيساوي mg. V sinus alpha. Alors, l'application numérique, la puissance de la force P égale la masse 70, G 10, V. كاينه في les données هي 2 mètres par seconde, donc في le système international on laisse là 2 fois sinus alpha, alpha هي 30. Donc هادشي هذا غتلقاو ان la valeur égale 700 watts. بالنسبه الان la partie BC, la partie BC, il a calculé le travail de la force des frottements pendant ce déplacement en indiquant sa nature. يعني لا حنا عندنا في les données ديال l'exercice ان la partie BC فكاين le frottement، وبالتالي فهنا المطلوب هو ان il faut calculer le travail de la force de frottement F. Alors là, sur la partie, donc on a sur la partie BC. Alors on a la quatrième question, c'est quoi? Alors on a le travail de la force de frottement F, il y a la composante tangentielle, bien sûr, la B, C. Alors la définition E égale à quoi? Égale F, B, C. Donc on a la définition de départ. Alors on a le développement de هادشي هذا فتعطيني F BC cosinus entre F et BC. Alors شحال عندي l'angle ما بين B و C؟ فانا غادي نرسم هنا واحد الشكل توضيحي باش نفهموا فين هي l'angle. Alors انايا عندي، لاحظوا الان ان كل خدمه تنديرها بوحدها، يعني تنقسم الخدمه، واخا تيكون الشكل ربما بالنسبه لكم الشكل تيبان. ف بالنسبه alors هنايا هي bien sûr هنا le poids، وعندي هنايا هذا هو. Alors هنايا j'ai centre d'inertie، وعندي هذا هو la force ديالي. ف alors هذه هي la force F، هذه هي اللي غتشوفوها الان باللون الاخضر. Alors هذه هي F. فلاحظوا اننا le sens de F et BC parallèle، ولكن كي داير le sens؟ ف le sens inverse، ça veut dire ان l'angle ديالي هي pi. الا كان في le même sens، parallèle في le même sens، في هذه الحاله هذه تيكون يعني l'angle هي zéro، ولكن في هذا le cas هذه هي pi، يعني 180. Alors انا F BC cosinus pi، pi هي 180، فيمكن لكم ديروا cosinus 180. Alors هادشي هذا égal moins F BC. Alors l'application numérique, le travail de F égale à quoi? Bien sûr BC égale moins F، راه عندكم في les données ديال l'exercice égal à 1, BC حتى عندكم في les données فهو égal à 2. Donc هادشي هذا égal 2 moins 2 joules. بالنسبه الان la dernière partie اللي هي la partie CD, montrer que le travail du poids P de skieur au cours de son déplacement s'écrit comme suit. Alors, on a la cinquième question. Cinquième question. فأنا غادي نرسم de la même manière. نرسم الآن واحد la partie CD. عندي هنايا الآن، alors هنايا ال centre ديال le cercle, la partie circulaire، و bien sûr هنايا de la même manière تقريبا. Alors هنايا تقريبا ندير هنايا 2 centimètres. Alors عندي واحد l'angle هنايا حتى هي غندير فيها 2 centimètres presque. Alors ف فين هو la partie circulaire CD؟ هو هذا، voilà، هذا هو la partie CD. Alors فنرجعو l'exercice. اذا la partie CD فهو، alors la partie CD, partie circulaire، طبعا عندي واحد l'angle thêta bien sûr ما بين OC وما بين OD. Alors نمشيو نكملو l'exercice. ففين هو الان هنايا la différence ديالي؟ بعداك السؤال هو montrer que le travail du poids P de skieur au cours de son déplacement s'écrit comme suit، يعني هو هذا le travail mensuel D de P égale moins GR facteur de 1 moins cosinus thêta، ومن بعد نديرو ال calcul. Alors هنايا le travail de P، فدائما بما انه travail يعني ال trajet عندي circulaire، فغادي نستعمل le travail de P بما ان من CD، يعني ان le travail le cours ديالي فهو طالع، وبالتالي فغادي يكون automatiquement négatif من الاول، moins GH، و bien sûr H، شكون هو H؟ هو la différence d'altitude ما بين C و D. اذا فين هو H ديالي هنا في la figure؟ ف bien sûr هنا ممكن نحط واحد toujours هنايا واحد l'axe يعني vertical نسميه Z. Alors هنايا ZC، voilà، donc هذا هو ZC، وهذه هي bien sûr ZD. Alors هنايا هو ZD. Alors فين هو الان H ديالي؟ ف H هو هذا تماما. Alors H، alors شنو كيساوي هاد la valeur de H؟ ف H. H هنا égale هو هاد la différence ما بين OC وما بين هاد la distance O. فهاد le point هادي غنسميها مثلا نسميها K، نسميها K. فطبعا تبقى مجرد سميه. Alors هنا H، نذكر ان H هو la différence ما بين D و C، وبالتالي فانا خصني نقلب على هاد H. اذا H هي المسافه كلها من O C moins O K. Alors نجاوبو هنايا. Alors H égale quoi؟ هي OC moins OK. Bien sûr هنا OC هي le rayon، طبعا هنا OC هو OD هو R، OC هي OD هو R. Bien sûr هذا اشكال. اذا هنا خصني فقط il faut déterminer هاد la distance OK، وما ننسوش ان عندي l'angle هنا، l'angle عندي هي thêta. Alors هنا فبما اننا تنقلب على OK، فممكن نستعمل le triangle هنا KOD. Alors هنا نخلي هذه à part. Alors dans le triangle KOD، فشنو يمكن لي نقول؟ ان ماذا عندي؟ Cosinus thêta. لان علاش استعملت la fonction cosinus وماشي sinus؟ لان هاد OK فهو كيمثل représente le côté adjacent ديال l'angle ديالي اللي هي thêta، اللي تنقلب على OK. Alors cosinus thêta égale OK divisé par OD. Alors هنايا égale quoi OK؟ Alors OK اللي تنقلب عليها هي OD cosinus thêta، OD هو R و cosinus thêta. Alors غادي نرجع لهنايا H. Alors اش كيساوي H ديالي؟ ف H égale OC هو R، OK لقيتو هو R cosinus thêta، اذا moins R cosinus thêta. فغادي نعمل الان ب R، donc هنا بقى ليا 1، يبقى لي هنا moins cosinus thêta. Alors الان انا غادي نمشي نعوض H، غنعوضو في la relation de départ هادي. Finalement donc شنو غادي نلقى؟ غادي نلقى ان le travail de P من C ل D égale quoi؟ Égale moins mg H، غادي نعوضو ب l'expression ديالو هو R facteur de 1 moins cosinus thêta. Alors هذا هو l'expression demandée اللي عندنا في التمرين. Voilà، donc هذا هو l'expression. Montrer que le travail de poids P du skieur dans le cours de déplacement moins mgr facteur de 1 moins cosinus θ، puis calculer sa valeur. Donc هنا غادي نحسبوا la valeur. Alors la masse هي toujours moins 70 10 gr، le rayon هو 1، هادشي 1 moins cosinus θ. Bien sûr cosinus θ هي cosinus 60. Alors هادشي كامل égal à quoi؟ Alors égal moins 350 joules. Alors on a fin la première exercice. Bien sûr هنا ممكن ناخذ الان واحد l'image، يعني bien sûr هنايا ديال l'exercice 1. Alors on a la première question, voilà، donc la deuxième question, la troisième question, bien sûr la quatrième question, la cinquième question، et donc voilà la première exercice c'est terminé. مازال لي la deuxième exercice. Voilà، donc la deuxième exercice هو هذا، فغادي نديروا له la correction bien sûr في demain ان شاء الله الرحمن الرحيم. Alors ما تنساوش ديروا ال partage à vos amis وديروا الاشتراك طبعا فضلا وليس امرا، باش تدعمونا اكثر، باش نعطيو افضل ما عندنا. شكرا لكم جميعا، الى ملتقى قريب.